Kreş Örgü Atölyesi'nden merhaba. Şimdi bugün bohem yelek yapacağız sizinle. Bu yeleğin özelliği salaş bir görüntüsünün olması. Bu yüzden kullanacağımız ipten çok daha büyük bir numara tığla öreceğiz bunu. Ben kalın sayılabilecek yani maxi sayılabilecek bir iple örüyorum. Şimdi burada marka ismi maalesef veremiyorum ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var ki o da ip etiketinin arkasında kullanacağınız şiş ve tığ numaraları yazar. Bunlara göre hareket edeceğiz. Bakın şimdi burada şiş numarası olarak 6 ila 8 numara kullanabileceğinizi yazıyor. Tığ olarak da 4-5 milim yazıyor. Ama biz yani ben 10 numara tığla öreceğim. Bu 8 de olabilir, 9 da olabilir. Ben olabildiğince dökümlü durması için çünkü çok kaba durur. Eğer kalın bir ipi 5 numara tığla örerseniz sert ve kalın bir dokusu olur. O yüzden 10 numara tığla öreceğim. Ne kadarlık bir ip gerekiyor? Yaklaşık olarak 700 grama yakın bir ip gerekiyor. Böyle kalın bir iple ördüğünüzde. Orta kalınlıkta bir iple ördüğünüzde de aynı şey ama orta kalınlıkta bir iple ördüğünüzde yani bu çok kalın 6-8 numara değil de arkasında mesela 4-5 numarayla örün yazılan 4-5 numara şişle örün yazılan bir ipte siz 7 numara tığ kullanabilirsiniz. 8 numara tığ da kullanabilirsiniz. Ben 10 numara tığ kullanıyorum çünkü ipim oldukça kalın. Ne yapıyoruz şimdi? Bu arada kullanacağınız ipler rengarenk olabilir. 700 grama yakın olması yeterli. 2 sıra bir renk, 2 sıra bir renk ya da benim gibi 6 sıra bir renk, 2 sıra bir renk, 2 sıra bir renk şeklinde de örebilirsiniz. Ördüğünüz ve biten her bir ipi keserek gidebilirsiniz. Sonra yanlara zaten bir trabzan yapıp o ipleri yok edeceğiz. Onu da göstereceğim size. Şimdi başlıyorum. Ben küçük bir model üzerinde göstereceğim. Öncelikle çekeceğiniz zinciri, temel zincirinizi çok sıkı çekmeyin. Olabildiğince gevşek yapmaya gayret gösterin. Zaten ipinize göre tığınız kalın olduğu için biraz gevşek olacak çektiğiniz zincir. Arka yüzden başlıyoruz. Arka yüzü ben 110 santim tuttum. Small ve medium beden için. Large ve X-large için daha fazla tutabilirsiniz. Benimki epeyce büyük bir panço gibi bir yelek oldu. Ona göre kararınızı verirsiniz. Neden zincir sayısı söylemiyorum? Çünkü kullanacağınız ipe göre, tığa göre zincir sayısı değişir. Hep zincir sayısı istiyorsunuz ama santimle ölçmek istedim. Şimdi ne yapacağız? Başlangıç noktasını tutuyoruz bir elimizde. 1, 2, 3 zincir çekip ipi alıp başlangıç noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, ipi tığın üzerine alıyorum. Bir tane boşluk atlıyorum. Sonraki boşluğun içine bir tane yine trabzan. Yanına da bir trabzan. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. Yanına bir tane trabzan. Onun yan boşluğuna bakın, aynı boşluk değil, burası önemli. Tekrar yine bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu sırayı böyle tamamlayacağım. Bir tane zincir çektim, bir boşluk atladım. Sonraki boşluğun içine bir tane trabzan ve onun hemen yanına bir tane daha trabzan daha. Dolu ve boş kutucuklar oluyor. Dolu kutucuk, boş kutucuk, dolu kutucuk, boş kutucuk. Bunlar önemli çünkü bunları sayarak önerdeki bölümü oluşturacağız. Bir boşluk atlıyorum. Tekrar yine bir trabzan, onun yanına bir trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Temel sıram bu şekilde. Evet, sıranın sonuna gelmeden, fazla uzatmadan siz böyle sonuna kadar geleceksiniz 110 santimlik zincirin. Ben pratik olsun diye şimdi burada kesiyorum. Bir üst sıraya nasıl geçeceğiz?
Bir üst sıraya geçerken 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıp buradaki boşluğun içine, bakın burada dolu kutucuk olduğu için, dolu kutucuk alt tarafta dolu kutucuk varsa, yani 2 tane trabzan yan yanaysa, boş kutucuğa atlayarak ve 4 zincir çekerek başlıyoruz. Bu boşluğun içine siz de mümkünse dolu kutucukla bitirin. Burada birkaç tane zincir artabilir, sorun değil, onu kesebilirsiniz. Hiç sökülme olmaz. Bir tane zincir çekin ve buradaki boş kutucuğa tekrar atlıyorsunuz. 1 ve 2. Bir zincir çekiyoruz, boş kutucuğa atlıyoruz. 1 ve 2. Bir zincir çekiyoruz, boş kutucuğa atlıyoruz. 1 ve 2. Yani dolu kutucukla 2 trabzanla başlayıp 2 trabzanla bitirmeye gayret edin ki benimle birlikte sıra başlangıçlarını ve sıra sonlarını daha iyi ayarlayabilin. Bakın böyle boşluklar içinde çalışıyorum hep. Sıra sonuna kadar bu metodu sürdürüyorum. Sonuna geldiğimde boş kutucuğun içine 2 trabzanla yaptıktan sonra tekrar bir zincir çekip şuradaki 2 trabzanın tepe noktasına, yani son trabzanın tepe noktasına bir zincir çektikten sonra bir trabzan yapıp böyle bir boşluk oluşturuyorum. Şimdi bu boşlukla başladığımız sıraları dönerken nasıl bir metot izleyeceğiz? 3 tane zincir çekeceğiz. Ve sonrasında döneceğiz. Bu bizim ilk trabzanımız olacak. Boşluk içinde çalıştığımız için burayı 2 trabzanla doldurmamız lazım ama bu 3 zinciri ilk trabzan kabul edeceğiz. Boşluğun içine bir trabzanı yapacağız ve dolduracağız. Bir zincir, tekrar dolu kutucuğun yanındaki boş kutucuğa batarak orayı da 2 trabzanla dolduruyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar yine boş kutucuğun içini 2 trabzanla dolduruyorum. Bir zincir çekiyorum ve buraya atlıyorum. Boş kutucuğun içini 2 trabzanla sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıranın sonuna geldiğimde bizi boş bir kutucuk bekliyor burada. Hangi yöntemi izleyeceğiz? İpi tığın üzerine alacağız. Boşluğun içine ilk trabzanımızı yapacağız. İkinci trabzanımızı da buradaki son noktaya, bakın şu boşluğun içine alttan 1-2 tane zincir bırakarak şöyle son boşluğun içine ikinci trabzanımı yapıyorum. Görüntü bu şekilde olacak. Burası dolu kutucuk, yani başlayacağımız nokta dolu kutucuk bir sonraki sırada. O yüzden 1, 2, 3 ve 4. İpi tığın üzerine alıp ilk boşluğun içine 1, 2 tane trabzan. Şimdi size şöyle bir kolaylık söyleyeyim. Burayı temel sıra sayarsak ikinci ve üçüncü sıralar bizim bundan sonraki bölümde tekrar etmemiz gereken sıralar. Yani aslında birinci sıra metodu burası, ikinci sıra metodu burası. Birinci sıra metodu ikinci sırada uyguladığımız metot. Yani bu metodu bakın burada da uyguladık. Boşlukla başladık, boşluk. Yani şu 2 sırayı model boyunca tekrar ederseniz, benim de şimdi size anlatmama gerek yok. Tekrar başa alıp ikinci sıra ve üçüncü sıra metotlarını bundan sonraki sıralarda hep sürdüreceksiniz. Tekrarı şeklinde ikinci ve üçüncü sıraları. Şimdi ben arka tarafı nasıl ördüğümü gösteriyorum size. Şuradan başladım, yukarıya kadar ördüm. Buradan başlayıp yukarıya kadar ördüğüm bölüm yaklaşık 55 santim kadar. Daha uzun bir yelek örmek istiyorsanız bunu daha uzun tutabilirsiniz. Ama o zaman kullanacağınız ip sayısı artar. Daha büyük bir beden için 120-130 santimle enini başladıysanız o zaman da kullanacağınız ip miktarı artar. Yani 700 gramı geçersiniz. Evet, ön kanatlara başlayacağım ama başlamadan önce ne kadarlık bir zincir çekmem gerektiğini size anlatacağım. Şöyle yapacağız. Arkada 110 santimlik bir zincir çekmiştik. Önde de 55 santimlik bir zincir çekeceğiz. Ama
Şimdi şöyle bakın, dolu ve boş kutular arkada sayıyoruz. Mesela şöyle sayalım: 1, 2, 3. Doluyu da sayıyoruz, boşu da sayıyoruz. Arkada benim toplam 64 tane dolu ve boş kutucuğum oluşmuş. Bu sizde farklı olabilir kullandığınız ipin kalınlığına göre. Önlerde kaç kutucuk olması lazım? Dolu ve boşu saydığınızda, bakın sadece dolu kutucukları saymayın. 1, 2, 3, 4, bu mantıkla sayıyorsunuz. Önlerde arkada yaptığınız sayıdan bir eksik en fazla yapın. Ben biraz fazla eksilterek yaptım. O da yaka kısmını biraz aşağı düşürdü. Onu da sonra düzeltemedim, tekrar da öremedim, söküp örmek istemedim. Benim size tavsiyem, 64'ün yarısı, mesela 64 ördüğüm için bu rakam üzerinden örnek veriyorum. 32 tane dolu ve boş kutucuk ya da 31 tane yapın. Yani birebir arkada fazla ense payı bırakmayın bu modelde. Salaş olduğu için çok aşağı doğru çekiyor kendini. O yüzden arkada kaç tane dolu ve boş kutucuk yaptıysanız önde onun yarısı kadar yapacaksınız. Bakın mesela benim yaptığım modeli anlatayım. Önleri diktiğim zaman arkada epeyce bir boşluk oluştu. O da yanlara doğru açılma meydana getirdi. Benim size tavsiyem, hiç boşluk oluşmasın ya da maksimum birer tane, 32 değil de önleri 31 başlarsanız şurada şöyle şu kadarcık bir açıklık kalsın ki aşağı doğru sarktığında yakayı çirkin göstermesin. Böyle de bir püf noktası var. Sıra geldi arka ve ön yüzü birleştirmeye. Farklı bir renk oluştu. İpim yetmedi. Elimdeki ince bir ipi çift renk yaptım. Çift kat yaptım. Şimdi şöyle yapacağız. Bakın, burası ön taraf, burası arka taraf, bayağı geniş gördüğünüz gibi. Üst üste getirdim ikisini. Tığla da birleştirebilirsiniz, iğne iplikle de. Burada önemli olan boş kısımlarla boş kısımları, dolu kısımlarla dolu kısımları birleştirmek ki düzgün bir şekilde, yani biri fazla biri eksik olmasın, yakada sıkıntı yaşarsınız. Doluları dolularla, boşları boşlarla birleştiriyorsunuz. İpimi geçirdim bu şekilde. Tersinden birleştiriyorum. Neresinin tersine olmasını istiyorsanız. Bakın böyle. Yani bir kutucuğu bir kutucukla, diğer kutucuğu diğer kutucukla. Yani burası dolu, arka taraf boş da olabilir. Fark etmez. Bir kutucuk diğeriyle birleşecek. Sık iğne şeklinde. Böyle birleştiriyorsunuz. Sonra bakın, bu üst taraftaki boşlukları hem önden hem arkadan batarak. Bunu böyle zor gelecekse iğne iplikle de dikebilirsiniz. Yine aynı metotla şu boşluklardan geçerek şöyle dikebilirsiniz. Ara boşluklara bir tane yapsanız daha iyi olur bence. Ben 2 yaptım ama. Şöyle doluları 2'şer tane sık iğneyle, boşluk kısmını da 1 taneyle. Doluları 2 taneyle, boş tarafları da 1 taneyle birleştirerek böyle omuzda bir dikiş yapmış oluyorsunuz. Omuzları her iki tarafı da, her iki omuzu da aynı teknikle birleştiriyorsunuz. Öndeki her iki parçayı da aynı teknikle örüyorsunuz. Bakın, burası arka yüzümüz, burası önler. Önleri omuzlardan böyle dikiyorsunuz ya da tığla birleştiriyorsunuz. Birazdan kol kenarına, bunları yine göstereceğim size. Kolu dikeceğim şöyle yaklaşık 25 santimlik bir bölüme. Omuzları diktikten sonra şuradan, omuzdan itibaren ben 23-24 santim kadar aşağı indim. Bedeniniz büyükse 26-27 santim olabilir bu. O da işte şuralara tekabül etti. Diyelim ki şuraya. Şöyle yaptım. Tığımı şu boşluğun içinden geçirdim. Aldım. 2 tane zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Aynı boşluğun içinden şu 3 ilmeği, 1, 2, 3 ilmeği hepsini toplayarak, bunun adı yarım trabzandır, bir yarım trabzan yaptım. İpi tığın üzerine aldım. Bir sonraki boşlukta, yanları düzgün göstermek için yapıyorum bunu. 1, 2, 3. Her bir boşluğun içine 3 tane. Sonra bir sonraki boşluğa atladım. Böyle yukarıya kadar çıkıyorum. Arka tarafı da yine aynı ölçüde örüyorum. Nasıl ördüğümü şimdi bitmiş halini göstereceğim. Bakın, yanda böyle düzgün bir görüntü oluyor kol kenarlarında. Sonra da aşağıları birleştirerek yanları dikmiş olacağız. Burada kaç sıra yapmışım? Bak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra yapmışım. Arkada da 11 sıraya böyle bir yarım trabzan geçerek kol kenarlarını düzgün gösterdim. Bakın.
Bakın şimdi bittikten sonra göstereyim. Burası omuz dikişi yapılmış hali. Burası omuz. Buradan buraya 23-24 santim. Buradan da buraya yine 23-24 santim kadar aynı eşit sayıda yani eşit sıra kadar örün kolları bir yarım trabzan geçtim. Buradan başladım böyle. Yan tarafta dediğim gibi 25 santimlik şöyle yaklaşık 25 santim ama ben yine de sizin için bir ölçeyim bunu. Şimdi benim size bir tavsiyem var önlerle ilgili. Şimdi bu ön parçaların üzerinizde düzgün durması, derli toplu durması için benim size şöyle bir tavsiyem var. Buraya bakın şu ikinci trabzana bir tane düğme dikebilirsiniz. Kendi ipinizden bir düğme üretebilirsiniz. Tığ işi düğme nasıl yapılır başlıklı bir videom var. Onu açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Buraya o düğmeyi bırakıp şuradan şöyle bakın doğal bir ilik var burada. Böyle ilikleyebilirsiniz düğmeyi yapıp. Kol payı 23-24 ama bedeniniz büyükse daha fazla olsun bu sayı. Ördükten sonra yanlara. Şimdi yan tarafları da yine omuz mantığıyla birleştireceğiz. Bakın böyle iki taraf tersinden iki tarafın birbiriyle birleştiriyorum. İpim biraz ince, o yüzden ince bir tığ kullanacağım buraya birleştirirken. Şöyle yine bakın yanlarda ben biraz abartıp ipleri kesmedim. Böyle bir ip boşluğunuz olabilir. Bunları hep böyle içeri alabilirsiniz sık iğneyle. Dışarıdan da kolay kolay gözükmez. Boşluklara batarak, şöyle boşluklara batarak üçer tane, dörder tane ipiniz kalınsa daha da az olacaktır bu. Böyle aşağı doğru yani bel kısmına doğru ilerliyorsunuz. Ve yeleğiniz yanlardan da birleştirdikten sonra tamamlanmış oluyor. Anlaşılmayan bir şey olursa aşağıdaki yorumlara yazıp sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.